tabasada rohata lau upige bari danauli sian tuhata dameni debatana sumurung sian saluhutna roha ima na mangaramoti ate-ate nang pikiran muna di bagasan Kristus Tuhani. Amin. Tabukama nagabe ujahan ni turpuk jamita dihita ima sian 5 Musa bidu 10 mamuka sian ayat 10 tulu sahat rodi ayat 10 bitu ujahakon masyanon payuti hutamuma di bagasan rohamuna hari raya parlape-lapean ikon marari raya parlape-lapea ko pituari lilingna iya dung di papumuho parbue sian pardegiammu doho sian pangilangammu jala ikon marlas ni roha ho di hari rayamu songoniho doho anakmu doho burung doho naposo bawa doho naposo perempuan doho halak lepi doho halak dagang doho dak dana natading dilapin doho perempuan nama belu di bagasan akahutamu ikut pituari liling naho marari raya di Jahuba di Batam di inganan si piliton ni Jahuba ai pasu-pasuon ni Jahuba di Batam maho di saluhut gogo ni tanomu doho di saluhut ulaun ni tangamu di baheni ikon marlas ni roha si tutuho ikut toduhali di bagasan satahun rona sabawa di tonga-tongamu tuadupan ni Jahuba di Batam di inganan si piliton ni Jahuba ima di hari raya sagu-sagu naso ni asoman doho di hari raya minggu doho di hari raya parlape-lapean jaladang jari rumar butiro manang ise tuadupan ni Jahuba ganup tahe marguru tu natarlehon tanganna hobar tu pasu-pasu naung nilehon ni Jahuba de Batam tuho ido sahatna husuk kudu nak kaning dibil perhobasa nak ka amata situa atar songo dia ma pengaruh ni bondilot tu hitaniku barak pola mangyan adong do nama dok pengaruh ma tu ekonomi nak bahasa ni koram mai kan kira satu hamu adong dodong aku nalas rohana gabi robel temang hape tong dohot hau mainda adak tongani rugi do hita alani bondil beta jujur ise na rugi alani bondil do manang na alani kolera ni pinallo na dia do a kolera ni pinallo rugi hien b utebo do corona on dibanding do kolera gitu b do manang na a udah ngollo tikiro kolera tu pinallo kan saru pada rak tabu rak dangol alai wide senaka pardo paham munai do tak kebeju kebaya munai tong naso terasa do wide kan berbahagia do hamun wae omma inna minggu na patuluhon mar minggu di soni do ngagabi mar pakke be ahai kan lipstick kan ngasempak menganggur lipstick muna kainang nunga nuai ngamar pakke be imanam nong si bahagia honot tani amuna ne patuluhon boha akka ama pengaruh ni bodilon tabba burju do tong do losok jadi na palimahon taingok do jamitat tanah dari minggu tentang aha ima taringok tu di kotima gumuruhon pangatusion sebelumna jamitat pa ima di pasu-pasu asagabe pasu-pasu dungi duk pasu-pasu hida seluhna nari minggui ma roma jamitat pa ima rikotima gumuruhon pangatusion
Nah, salah satu amanginang pengetusio ni ommai. Ia judul ni jamita tahun alilak pola di surat ton di papan tulis ima hadaulaton dohot pelean tu Jahoba. Ido tahe inang situ nami di alaman lagi di surat ton. Doko kamu cai inang guguhian. Ima hadaulaton dohot pelean tu Jahoba. Taingok do apalaipe ima nasyam Markus 12 turpuktai taringok tuise doi. Nama belu ngama belu bagus do menang namora nama belui janda kaya do mang na miskin. Janda miskin. Tak rak majida majaha ayat 44 23 ya. Aisian lubi-lubi naside do didabu hobbe. Alai ia parupuanan siap bagus nado didabuhon saluhna nadi ibana tung sadok hamuluan nai bohai nai dok naking nadi badik kododok namorai nonikan jadi sawotik molo argan wain nai dok naon di Markus 12 on 1600 nai mahepengna ima nakin nai dok nai dison 2 rimis ima sasen argani rupiah sa dusaunari 1600 nai mahepengna nang tak nak sa 2000 HP namorai belgehit di bae alai isi do dipuji Yesus sama nginang di episteli nama belu alani ahai ala ahai na dirokon siap pogus na do didabu saluhu na di ibana tung sadok hanguluan nai berek kita pada siap pogus naro di dabuhon saluhu nana di ibana tung sadok hanguluan nai ido benna dipuji Yesus sonari jamita tahun ima molota sukun waing buasa buwi songoni inat tanah mebeluon buasa mampu ibana songoni mampu rohita songoni amanginang ima jadi molo naik Kristek kita molo siutok Kristus usukun naking amang situtuna nunga 100 tahun benda huriaun betul doi manang namoro-moroti dope betul dua manginang molo pola tadok manju 100 tahun kuriaun molo so mampu dope songon neme belui dan Kristen situtu dope bosa bui songoni. Jadi jamita tom amanginang taputihi manus sede-sede bohama asabui hita songon na mabelui laho mangatusi na perjolo amanginang buku 5 Musa bahasa Indonesia nyon naposo apa yang 5 Musa yang naposo apa kitab apa ini ulangan manang Deuteronomos dinna Deutero paduahon nomos ima uhum paduahon manang uhum na niulang na paduahon on uhum na langsung manang aturan na langsung siat debatado on amanginang guria dituata jadi menurut akana maloni Bibel hira-hira saminggu manang ono marinai nama umur ni si Musa. Jadi ono marinai main na umurna di bayi di ibena jala di suraton marpidato maibena tu hala Israel nanaing masuk tu tano Kanaan ommai mungkin tu luari maibena manang ono mari saya madoko katana akom masudihi adung maun nuaing jamita tahun 5 Musaon 70 onom bidu 70 onom bidu maon diulangi ibana mana masa di ngulu ni hala Israel mulai siak kebuangan di Mesir saliling ni 400 tahun kalaki di Mesir di perhatoban 40 tahun musai di perdelenan diulang maon alangan yang masuk mahalaki nuaing tutano na ni jajihon ni debata ommai jadi turpuk tahun sada bagian sianaka aturan ningolu molodung sahak nasida di tanah Kanaan ommai
Sere sampai opat di babu mesi songo dia do debata tu akka opung ni na do terbuangon dung pasal 12 manang bidu 12 1 bidu 20 omma akka aturan diaturi mai sesudena bohado molo panen bohado na manggeser talutuk bohado molo mamunu akai mau ala bangso kanaan sida potonon na sidei portibihian najahati sudi meson najahat jadi dak kola tola Israelon tu sudi do hiado tabayakon boha hajagon ya kau putana julu gabi adok kita madok inang bau adong do di halak Jawa inang bau bahasa Indonesia di inang bau kakak ipar molo dikijang na do inang bau nai adong do telu macam eda kan eda ni inat takudo ibotoku ido tahe eda na dotong na niriri ni ibotona ido tahe eda na dotong ibotoni na boru ni bapak ido kan mari de do kam mulak molo pola ni do lae tu sada hal adong mai tunggane adong lae suami ni ito ni be ido kan adong muse do lae ni be ngame tuwe ala suami ni na boru ni bapak ni be isi mampai ni aku putena dulu kan jadi ada raksoro haris tenon ngajaku hino putai jele sampai sonari na niula munaon sebelum pekaris tenon ngadiula akka oputai di lobusi kamon hamu mamu kaon isi nama dongani di bataro to nang pesororo besi no mensen ima molo didok di bibelta di perjanjian lamai nunga di surat terdebata sasitong na patiki di bagasan ate-ate niak kana tinopana adong inang bau adong satu hula-hula pe martingkak-tingkak kan bonan nyari molo di samosir adong dope mata nyari bicar alai tagumlai majo siap bonan nyari bonani hula ima apalah hula-hula mananga tulang ni bapak ni ba terima ikan dungi atai muse hula-hula na poso aka anggi kuro abaku marhamarangi do mai dangi dungi pangalaba borma apalah tulaku isi mabai ni heado muli jolma tuna boruna taong heado muli jolma tu anggi ni omakna isi mangatur khoni debataro mangatur khoni alidak sadar jolma ina arong debata di kini naneng dohono tak manginang unang gabe lebih teratur akau putana jolo 100 tahun nasal pus yak kita nunga unang gabe upogot citawon jala udangol huhudang boy marlas ni roha du karisten au cura mangulu nuang oputana jolo berengon nahita hirano jago do hamisa kamu rangin nai tukso yano minus sepeng ni persautawan nami persoponon nami molinda boado isi ni son na mamili opu do piadong tangarong be atong maki kuetan ay buasa buwi dingga kutaon buasa adong inang bau buasa adong opung sugut adong opung bau alania aha daulan wain jadi molopola gereja pedang tubuh tabain uli do parsobao non ngangiri noni songoni hem bentuknya ka oputai marsoba sigat do nasida mololao tuluar borgin nai are dokon molo nai satabi tuluar tuduru boniahi ini do pekan du kariste kamu do pe jadi on masuk mahita 7 tahun judulnya ima hadaulaton dohot pelean tu debata buasa boy nak kanina mebelui mangaliat sude sanggulunai alaniaha jadi sada na umuli na boy berengotasian buku 5 Musa ima di paingot terdebatano tu hala Israel dang tanomi dang portibimon alai gile hod debata tu ho huaso laho mangarajai tano nasia mulai oputai asabuha patudu hod debataro na puna alai buat di ho jele ulaun ni si Musa di sebelum modding ibena di patakka sama musei
ise do na patakacut hita aka ajaran-ajaran ni oputan ajoloi adong do alai nunga ta perdagikon ikan molo diboto misalna ngadong na buruk marga gultum hamulianna do honokku do dato anakku na amang burum do gultum da ibotom dirangin nai aya pala marpari berdoa do inung nida una ngasing-ngasing roh hapsi ido kan sedia ta botoi nyoda iko burju do hotu burumi apalahi taro bona hulani molotung peoti anno dilean piso-pisona ho bain dekkei dangin nakana tua-tua isi mengajari anong iperdagikon adati sonari molo taingo dapat robota nomor sekian nau tarobo ni hapor siau pe ikon ingotot tado hubungan ni persobau nokku tu debata doho pilih naneng patupauku sada dasar asabu yang mengalir pilih aku ima ikon na husadari do iya ngolukon hosakon detik per detik siani sedo molo tubuh pesame na huse berkhoni tubuh ibana hupapinda muse tubuh sa tu namar babo sa tu nama buka margoro korot tahe makuar dungi romuse ronggur iturma puldak ma tuarina boltok maeme dang lomote emurum dohita mulu sadar songoni jolma nang PKPNS bana nang pengusaha perhamijon ai diingan-ingani perhamijon ni terus ala nido di turbuk tahun tabereng mamang ayak sapuluh tulu berek kita ma ari raya parlape-lapean digijang ni terbuktai adong medisi ari raya gotilon molo ari raya gotilon dihalakon hola dibereng bolto emenai ngaitor adong las di rohana tu jahuba oh Tuhan nga bolto BMK marpesta do halakon molo on gotilon nunga sai besude molo paranggur ibana ngagabe jadi minuman anggur molo pareme ibana ngadi duda tuba manang na paduda merdala petahoi manang na laut tu paduda na morai pokokna nga jadi boras di ngadi hepekon imam molo warna ari raya parlape-lapean berek kita ma aturan ni debata tu nama kaporsiai ibana ayat 10 tulu ikon marari raya parlape-lapea kopi tuari dilingna iya dung di babungho perbue siap perdegiammu doho sian pangilangammu ima boha mahalaki mamoro angguri ayak teralak sude asa gabi minuma boy dijual boy palas so daging nah ido dah jadi di sot akhir kondisi ikon marari raya parlape-lapea kopi tuari dilingna hamu hari Sabtu 3 hari ni kira sere satu ngari dekan satu ngari mari minggu ipe dong do jagal canggareja idah ada sayur sibuan iu nakan titingi hari Sabtu holan mabuan patumonaan ni nani ula udah amang dah asa tabo to siad debata doi asa tabereng kan do amangina doho sian pangilangammu nunga on HKBP lo busikam hola sere satu ngari dari baik ben napituari di baik ni kemungkinan menurut boho adalah atik bohar pe hurang na lian na Sabtu asa we musar Senin urang de PP sana kacak pajang ujual nakin 2 kilo 1,5 kilo tu gereja mai ile muse we kacakku HP hangna oh manis ile muse ai ile nama tero nak di KP 2 kilo dapok na tahir ni kemenya ani aro kari hami joni oh 50.000 nai HP amang situ lingkungan nami nyosak kami ima hita sere satu hari bintu nah we tahe na puraku godakian saudara lakon gabe jual tu nak kape sagoni dapat sani 22.500 ulam maju tu gereja on 6.750 misalnya songoni jadi mulai baik gereja kalau hari Sabtu pikiri mulai sonari tiap hari sedia naik tahe lo songona bebe lui hamu percaya hamu isi rap mahita musi majah ayat 14 ahai naik 14 na perjuluh ini saya gugun-gugun sudah dokot 3 ya
Jala ikon merlas ni roha ho diari rayamu. Ngabe hola nijo. Maka tuhi tadi lo musikam no aing aneng ro hari Sabtu ikon dohonot tama ikon merlas ni roha doau di pesta gotilon hari Sabtu doho hari Minggu. Jala ingot tamu ikon berubah mulut tadi son. Berek kamu dan mermem-mem di batang medok si butul nganeng monding pesi Musa ngasarat 20 umur neson neng lianon nama tongkak kiri tu si Joshua umur 20 ono marinai nama menurut para penafsir umurna alai dipatakas lu medok konon kasabohai jela ikon merlas roha doau di hari Sabtu do di hari Minggu on 3 ya. Jala ikon marlas ni roha doau di hari Sabtu doho hari Mingguon ima pesta gotilon ni hurianami 3 ya. Ima pesta gotilon ni hurianami. Nau parana songonon. Da kolak kamu na marlas ni roha ikod doho ni lingkungan munai. Aron ni dok neson. Dang lo morohani debata panggarok kitaun. Molo pesa borak-borak na sa pedohot akapa muruammu jawammu hari Sabtu laho makuti MMI dangi na biliran ni depat ada ala ni gudang na ala masuk tipin nan nei iputu-putu selfie ke pedohot sude akapa muru di jauh sakutan na deu ai 12 kali kamu na tu gereja eta 12 hita merdurur boe alai asaboh kebohain na unang dung mulat na sida manarui lang ila kongkos na nang mangan law stres nang ngiri manat tulangon dia ibe makuti enai jahi dai saplo pak biar kamu dah biar kamu stop ngani kuamna konsentrasi doamu berek kita dah asal ucah hadangit jelaikom merlas ni roha ho di hari raya musongoni doho anakmu oke doho anakmu nunga dong ranuaing akan atumua anak nang asing jabuna unang alalomolomom da peinom dapokmu 100 kaleng oleh 10 kaleng lekot tu anak mi hola ni dot pacarian na inaroham hari Minggu merlas ni roha di doho borum oke unang alasongon na panggaron todong mi omak ni helami ujungnya siksa hodoh bermi dang boy oke arong nasongon ikan suguro hara tu besanna tu amang baunai las doh disiksa helanai arok songoni sedawo mai hamna doh na poso bawa doh na poso boru-boru na jolo perempuan na jolo adong goda posona pembantu na menang na budak na odang sangapi isi don wang na bintu-bintu ina posona ima ketika haumai di bola pinakon anong dah mau bola pinang ari lo ko guarne son pangomo do son ido guarne son molodang haumak ula ujungnya bola pinang ujungnya hulema menang asa peropa lomok kumaikan molono ula doho tipe iko berbahagia dunginin namuse dohot halak lepi di jahamu di sido halak lepi jahamu doh ala lebi molo di kaum Israel dang doh talakom mangula sa 12 suku halakom menagabi malim ima kapadida molo na full timer ima di huriyat tada dang na ibay ni de ikodoh di berbahagia alai dakwo tu so na mo dunian paditay alai buhina hirana stress dakwo to ipikiramu de paditay ima halak lebi oke bere kamu muse halak lebi doho halak dagang doho dak dana na tading dilapin itu teh arti ni dak dana na tading dilapin dak kasih kolaon adong hamu dak dana na tading dilapin ngadi boto welu halito sama dengan 24 adong artinya si bodok-bodok si oto-oto na so mga tusya HP ikod do marlas niro so tu ngadong di hutao di pesta kotiloni na so marlas niro ha dang jalon ni debatai suak songoni doho perempuan na mabalu di bagasan akka hutamu ngabe suak songoni nang akka perempuan na mabalu di bagasan akka hutamu beta mataida ayat 15 mari kita baca ayat 15 2 3 ya
Top. Oke. Diinganan si piliton ni Jehovah. Ima dipilih Jehovah ma di hati hai di huta Jerusalem di sima di bai bagas joro jela tu sima ro nasila sudena. Andot dia berikut ada konon nama ikut tuluhali ro ama tu bagas joroi tu de bata iman non. De ikop pituari lelengna homar raya di Jehovah de batam diinganan si piliton ni Jehovah yang disebut dengan si piliton ni Jehovah ima Jerusalem jo. Alai molota ingo jamitata hira-hira welu bulan nasalpu idok di si Roma berusaha Mariaina di sumuri idok kon ai ikut di gerijim dohami marsoba Roma Tuhan Yesus dan di gerijim dan di Jerusalem beho alai marsoba di bagasan todi doho hasil tongan dung ro Tuhan Yesus tu membucita iba nama Jerusalem ne baru jela tu tahun 2020 termasuk ma gereja HKBP lo usikam na pidlik ni gebata nunga las suaro kepengmu las ni roha rak tertuhor bere kamu jo ayat 14 ahai lokon hata perjolo jala ikon marlas ni roha ho tertuhor kita las ni roha gudang do jol masih udah kepeng dak kemerlas ni roha ala hola memikiro kepeng nai tu dia mabai nokon kabunga honok kedon turok ke nama punya ni halakan mohana maon truk mau tuhor tu sami halakan 2 hektar songli dokan stres doi dunduruku per 22 per 10 2000 mak stres doi berek kita ma molo ta ulai tabereng ma sabung nit ayat 15 ima si piliton ni Jehovah ai do komuse du komma 3 ya ai pasu-pasu ni Jehovah de batam maho sude ruas ni lo musik kamon di saluhu gogo ni tanomu manang nama duang gadong kacang hauma darat manang nama raek manang na haminjon ngabe do di saluhu ulaun ni tangamu manang pegawai negeri sekretaris desa bindes do tak kena asing do na sinuru-suru imanan diulani tangan dibaheni ikon marlas ni roha situ tuho nunga ketika kita berjanji minimal hari Sabtu sagodang ni godang lehonok kudoi ahai dok kena kening gaya saplime be berkita dan hatakuon di tanganmu na selama kataon di tanganmu na jahamu anu dijabu sude 5 musai betebu hiyam anak kening ayat 15 be tajahajo muse ai 3 ya nungabe molo hurang malas ni roha hamu selelengon biasana 100 kali gogo ni hauma no ngabe 75 pikirion na hurang malas ni roha don wa kita mangalia piliani nagabe perhalaruido ta bereng-bereng paddi na lauro na roido ta bereng-bereng bagas ni debata on oddo na iro ni debata si piliton nai ay ta bereng dison nai kata bay muse 15 iko pituari leleng na ho maray raya di Jehovah de batam diinganan HKBP resort lobusikam ai pas-pason ni Jehovah de batam maho ale sude ruas ni HKBP lobusikam di saluhut gogo ni tanomu manang namar sobat coba peho menjual soban doho di saluhu ulaun na ni tangammu PNSP manang nadia di baheni ikon marlas ni roha ho unang ala naung godang anon perbuwe ni hauma perbuwe ni tangan godang pangomoan gabetong stres porsero hamusia manginang porsero hamusia manginang tajahajo amang inang amang ayat 16 nungabe eta akaina doko kamu tu halaki solo halaki gugu suarana baik kamu 16 3 ya
Ima di hari raya sagu-sagu nasanya somando, di hari raya minggu do, di hari raya perlepean. Tajaha mamuse kom manai jala, bohai do kondisi jala dan jadi 2-3 ya. Ada yang bawa Android anak muda, ada yang bawa Alkitab bahasa Indonesia. Janganlah ia menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa, imar rumar. Ahidokon, janganlah menghadap hadirat Tuhan dengan tangan hampa. Ido molo di bahasa Batakna jala dan jadi rumar boti manang ise tua dopan di Jehovah. Rumar artinya kosong. Unang kosong tanganmu tua dopan di Jehovah. Sasitong na berdasarkan on ikut doa langsung nama kuti si buonon nai. Akadia naknya hari raya nai di ngotamu do. Hari raya pituari, hari raya roti tak beragi, hari raya perlape-lapean atau pondok daun, gudang do. Alani do, debatar nama do gudang dia. Unang gabi along be siapa mangata mendokon. Ngapelian, peliat tau, peliat bulan, wa pembangunan, dia macam mardosa. Menurut on, sotung adong, debatar nama baini gudang peraturan ni. Asa boha, asa sadar kita dak kepeng muna di bengmi, dak kaumami, haumani di pataroi, ale di palowat coba muda. Ingat be, paguda ku peratur di gereja unang dak kocongone, lo jol memang dak songone. Jadi dak kajago dope morelia kamu tok ripe, morelia kamu pelias 3 minggu, more taruh kamu sapo tibi. Hari Sabtu daw. Dang dope hajago oni dah, dak kapanggarono ni. Si do na mebelu na di Markusi mangalehoni alai di bereng Tuhan Yesus doi. Pos do rohata di bereng Tuhan Yesus do sude puro-puro nang dompet tai, dohok poti emet tai, dohok dapur pinganan ni panipanan ni emet tai di bereng doi. Ta bereng mamuse amang inang ima na di ayat 10 pitu rak mahita madok 2-3 ya. Nah di hari Minggui jamitatta ima rikoti gumuruhon pangatusion saya nuki jab sani muado hunang bereng silba di mata ni dongammu iya nasatu yang na di mata ni dang dia turioko nunga hunang bereng pilihan na nilion ni dongammu iya pilihan ni dang di aturioko unang badikon bahai do kone 10 pitu ganut tahe margulu tu na tarlehon di tanganna hobar tu pasu hobar tu dia inna adong idokon hobar tu tetanggam na morai adong idokon urusan namai mau sekali terlihat HP 200 kali guguni mana urusan nai pokoknya urusan bubain bahai dokon hobar tu dia inna manginang tajaha jorap 3 ya. Bodo boto sedia na nilehon ni debata tu ho. Molo pola songoni pangatusiot tadi son dan mungkin be minus 7 hurion. Pos rohamuna. Unang dokon aina belgean aina tibuan atong dinasty aro tahe bahasa matak ni dokon. Masa kerja di padita nami dak tergaji hami dak ko menggaji debata. Pos rohamuna i debata. Moliate judul terlaki ahay ng situ nami ima hadaulaton doho pelean tu debata di boto hita do artinya hadaulaton molo di bahasa Indonesia ibadah dan persembahan kepada Tuhan ibadah alai di bahasa Batak itu kondisi hadaulaton. Perbedaan ni ibadah do hadaulatun atarbelgado ale mekmet. Molo beribadah merminggu ma bahasa keren na dihitakan. Manang pertanyaan pei manang persobono tu debata ima kata kerja lau juau merminggu nunga alai molo bahasa bataki hadaulaton ima naung gabe pangalaho. Ido benaido pasomal somal madirim tu
Hadaulaton, bahasa Indonesianya latihlah dirimu beribadah. Jadi mulai dibuka oleh kantor pusat judulnya hadaulaton dohok pilihat tu debata na marsiraina doi. Hadaulaton ima nunga bediriku au na daulat ima setiap detik ninggoluku ima parsobauku tu debata. Itulah ibadahku merminggu maau tiap detik nunga tiap detik. Jadi asa mampu aku songon nebebelui ikon na terus do buti hosakope sia Tuhanidon. Mulai rok pe kacamata muna dikirim sepangarato kacamata kope satuan don ala dituktuk rohani anakki misalnya. Mulai sonna dibubut tamu gara kawi songon na umok sebelah kiri marniang sebelah kanan ale gudang sena mok do pak kanani sani sei. Satano di mang masa debata. Pas niu paton mau liate Tuhan unang gabe gotiki unang goting persoal hon pasu-pasui bereng tabereng ma tuari minggu iya tangiang niya magpadita isi penaro hari minggu songonom mabunyina tabigi ale Tuhan debata amanami pardenggan basa na sumurung narodo hami tujolom mabuan pujian dohot olop-olop mabuanahay na manginang nunga dohonon di pedidata ma hari minggu naroro hami tujolom mabuat pujian doho olop-olop. Jadi menani hutimi amplok nani liammi ahad warni pujian dohot olop-olop. Ido hadaulaton doho pilihan rak do isada. Dungi dohonot tamang muse rame-rame melalui pertangiang manang na pedidata mauliate rohanami ala di pasu-pasuho nahu ulahami gabe jupang hami perbue siak kaumai manang siap porlak dungi muste marlas ni roa hami nuaing mangalehon silehon-lehon nami nadinggat tuho nunga suatu ngadong ungut-ungut nalaho pasangapokodo hami nalau marhua inna pasangapon debata dang naing pasangapon opung sa opu sa balgani tibalanian non manang nani hutimi lau tui sedoi pasangapon debata alani pangaramotiomi dihami doho diaka ulau nahulahami jalamalua hami di baiko seragam ni permaraan daktar pakur pak taif dang jolop pita tu gamboy dang tukak disi bunga iko satu sido dah. Oke dungi arong meso pengakuan hari minggu nahurang tamado haminian majalo asini roham nagudangi ala jojo tulau si hami paretam hitabe mamikiri akadia ma natalau si paretani debata dungi saise sama dusanami jala unang jujur pabahenan nami dohonon diperdita me hari minggu saitu kumahami marhite-hite si lehol-lehommi asalam hubahami rohana sohasea jalawi to kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami dungi ninda mamusia sangat tanya peliatai saibuhai marwana nami marhite todim asa hutadahami gudang nisi lehon-lehon mutuhami oke asalam hutadahami gudang nisi lehon-lehon mutuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho dungi ninda mamusia sayuru pima akan apogus do dadangol tugas tadoida tatangyak koni unang loas mate atura paron manang ise nama kabiariho oke idu tangyak tada saya tata mana haleonon jala suru pangurupi tunasida dangtar leammu pangurupiammu martanya kutu debata ali Tuhan leom madi eda ni natulang ni naburu ni ibotol ni inang bauki naboy mangurupi ibena ngaji tinggal daw ni kan ima tanyak tada saya apoi ma akan amora oke apoi naduma asa dilehon tuakkan hurangan nunga saya pasu-pasu ma hatam turohanami perlu hiat don saya pasu-pasu ma jamida sedarion turohakku ai ido hanguluan ni tordinami saya paingot tami di ujung nilakanami ingot tamu asa una kolan hanguluan na dito naon hulului hami asa una kolaborasi una kolak kepengi
alai tugu mahami asa uparia kami hanguluan doho arta naso olo suda silehonon mutuhami ilo syarap potere sai paringgas hami mula-ulau nunga di bae pesta gotino na saboha asalam ringgas mula-ulau mau liate ma di informasi situata nakani dung masa bondil di hutaon lam hato patok doin na jolma mangula lam gudang doin na lahan na dikerjai betul ka demikian amanginang saya paringgas kami mula-ulaun ai patik muhiat doi awas deh patik ni debataro ikur ringgas mula-ulaun asalam moro bilangan yakana jukat jalalam tutorokna para sirohanunga bosa iko mula-ulaun asa moro bilangan yakana jukat jala asalam tabba para siroha deh molo lam debata dia ugu lam ringgas au mangula asa bohano asalam buha holongi jalahu pikirhon para sinirohaun marhite diakonia ni gereja akia manginang saibuam mahami sian rura hasusanon tulabungmu marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin dang do pesai pete dungi setia hari Minggu itanyakon baik situa na manguluhon manang padita manang bibil pro Omma tangiang pilihan bagi kita. Ale di bata amanami na di bedua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon lehon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus nunga anggoy tayo ngok deka namang jelas de hari Minggu hupa sahat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho nunga taulaon hupa saat tami masih nilon mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe na hutus di jolom nunga mau memberikan na hutus di bata lea pilihan mi dungi Roma musia kapangulan ni huria di dok matang yang natu di bata pasu mai jala ramoti asa hu perhasia kami pilihanon padi bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion linda madangi atong tajaha mamuse ayat 10 dohot sebelumna ayat 15 b ai pasu-pasuon ni Jehovah de batammaho 3 ya di baini ahainna alailas ni roha situ tu imana amar haroroan sian ayat 10 pitu rakma hita mandok 2 3 ya nomor 3 non edeta perpudi berek kamu patut kita mandok las ni roha jolo ayat 10 pitu dulu ya. Be kata jaha ayat sada ni pitu 5 4 2 3 ya. Atong dipergugui di pertama hita mangulahon ganup tahe margulu tu nadar lehot tanganna hobar tu pasu-pasu naung ni lehon ni Jehovah di batam tuho alanido yakin mahita jala posro hatta imana diaya 15b ai pasu-pasu on ni Jehovah di bataro hamusa luhu na ruas ni lobusik kamon di saluhu gogo ni tanomuna doho di saluhut ulaon ni tangammu di baheni marlas ni roha mahamu debatama nama masu-masu hita saluhutna amen martangi yang mahita mulak mahamu di begasat dame jalohamuma pasu-pasu siat Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho
disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhon madamena tutodim amen.